Good evening, everyone. I'm delighted to welcome you to this lecture by the distinguished architect Itsuko Hasegawa. The title of the lecture is Urban Mushrooms, although that was somewhat of a surprise to me. We've talked about terms like ordinary and heroic, which actually relate to the exhibition Venice Takeaway, Ideas to Change British Architecture. And this lecture is part of a series of international exchanges that we've organised to go alongside the exhibition, which has recently opened at the RIBA. My name's Vicky Richardson. I'm Director of Architecture, Design and Fashion at the British Council, and I co-curated the exhibition with Vanessa Norwood, Head of Exhibitions here at the AA. And we took, the exhibition was put together for the British Pavilion at the Venice Architecture Biennale last year, and we took the unusual step for a national pavilion of asking British architects to look around the world to examples of architecture that they felt would inspire change in the UK. And one of our participants was Tak Shimazaki from Shimazaki Architecture, London-based practice, and many of you probably know Tak as an AA tutor here. Tak proposed an idea whereby he would explore in detail the work of Itsuko Hasegawa, an architect who for many years has inspired him and for whom he worked for a short time early on in his career. And we were really struck by this proposal because Tak explained how Hasegawa's architecture managed to capture the ordinary and the heroic to combine a deeply human-centered approach to architecture with a very bold, uncompromising position so that there was no compromise and no contradiction between these two ideas. So we're really, really delighted now that Hasegawa-san has come to London to talk about her work and to give us the chance to reflect on her approach and how we might have something to learn from this here in the UK. Hasegawa graduated from the Department of Architecture at Kanto Kaguen University. She became a research student mentored by Kazuo Shinohara at Tokyo Institute of Technology. And in 1980, she established Itsuko Hasegawa Atelier in Tokyo, where she's still running a practice of about 25 architects, I think. She also has a new office in China with lots of interesting projects, that studio in Shanghai. Over the years, Hasegawa-san has received many prizes, and in 1997, she was elected as an honorary fellow of the RIBA. She's concentrated much of her work on housing and public buildings, but regardless of the building type, her work is characterized by, I think, a lightness of touch that places people at the heart of the project. The language she uses about her architecture, phrases such as quiet corners for neighbourly chats, crowded and comfortable, and a philosophy of fun. And I think that this approach, which speaks of fun, which speaks of the enjoyment and the animation of architecture by people, is something that we can really learn from. Even the titles of some of her projects, the Picture Book Museum and the Fruit Museum, entice a kind of interest in her work. So I'd also like to introduce Tak, who I spoke of before, Tak Shimazaki, who's here, and they're going to do a sort of double act. Tak's going to translate, but also, I'm sure, to add some comments of his own. And of course, we can have some discussion and questions afterwards. So let me hand over to you two. Thank you. So thank you very much inviting me to this lecture. So please, so Shimazaki-san, interpreter. Thank you. スタートしていいかな、これどうしていこうだろう。ですね。いや。そう。please. Just
じめにその私の建築がこうにぎわっていて、many together 人々が集まっているということでよく使われていると言われますけれども、そのことについて話したいと思います。So today I would like to talk about that this theme in Venice Takeaway where her architecture is lively and used a lot. まあ、できるだけこう目的がある人でもない人でも、一人でもこうファミリーでもグループでも、チルドレンからそのなんか、オールド年取った人までみんなが集まるためにどういうように仕掛けたらいいかということをいつも考えています。So I'm always thinking and making strategies of how people with purpose, people without purpose, an individual or a family group or children or old people, you know, how can they all sort of come and occupy the space? たくさんの人が集まるところというのはコンフォタブルなプレイスでないとダメだろうというのがまずあります。So I aim to create this kind of comfort for this wide backgrounds of people. まあ少しこうなんか新しい自然というかニューネイチャーというかなんかそういうそのグリーンとかウォーターとかあるいはなんかこう風がよく入るとかそういうような広場のような場所をなるべく作ってその外の活動というのをとても支援するように作っていきます。So I'm very interested in creating a new type of nature where greenery, water, sunlight, wind is very much mixed with architecture, and it's like an open field where people can gather. まあインテリアにはできるだけフリーコミュニケーションスペースというのをたくさん導入すると。And for the interior, as much free kind of communication space as possible. まあいつも結果としてその公園のようなあるいはこう原っぱのような建築というものがこうイメージされるものになるわけです。So often, as a result, this kind of open field, or in Japanese, harappa, is the resultant architecture. もう一つのことというのはできるだけこうハンドメイドとかそういうふうに作ることによって何かみんなにこう親しまれるようにしようということが私の中にあります。So the other aim is making a lot of things by hand and through and spreading this idea to furniture and other equipment. 例えばそこにウォーターが流れてるせせらぎというのがありますけど、あれをこう積んで作るのは私のスタッフたちです。So the center picture at the bottom, where there's a water stream in one of the buildings, was all done by her staff at the time, laying them one by one. 何しろ私の仕事は大体ローコストなんですね。だからみんなで作らないと出来上がらないっていうのがあるのかもしれません。So most projects that she undertakes are very low budget. So if her office don't get involved, it often doesn't get realized. 例えばそこの湘南台でそのルーフガーデンの中にその動物の足跡がいっぱい刻んであるような瓦っていうかセラミックがあるんですけど、それも自分で作ったんですね。So in Shonandai Cultural Center, there are these footprint marks in the floor finish animal footprints, and she made them herself. こう金属なんかでもみんなで磨くとか。And all the sort of metal work is polished by everyone in the office. で、まあそれからこう床にこう綺麗なカラフルなそのラゲットって言ってステンドグラスの玉ですけど、そういうものを植えたり、あるいはそうカラフルな石や時にはなんだろう、いろんなものを植えるんですけれども、埋めるんですけど、そういうものは大体
スタッフっていうより私がやりますね。So there are other examples like stained glass stone pieces and colorful stone pieces that are embedded into different parts of the building on floor finishes, and usually, I mean, rather than the staff, I tend to do them. まあ、家具というのは大体いつでもその建物に合わせて And every building 自分のデザインで has furniture designed specifically for that particular building. 予算がないので、そのスズの多目的ホールの時に子どもたちがこう竹笛を吹くんですけど、世界中の竹笛が欲しいっていうの時も、私は友達にいっぱい頼んで世界中の笛を150本集めてミュージアムを作るとか、そういうことまでしますね。So the museum in Suzu is a museum of bamboo flute. So she's asked a lot of her contacts to collect different bamboo flutes from across the world, and for inspiration and collection for the museum. 多分そういうハンドメイドのものは伝統的にもハンドメイドのものが日本にはたくさんあるので、みんなに親しまれるということにつながっているように思うんですね。So there's a lot of handmade things, obviously, in traditional Japanese culture, and she feels that that's one of the techniques to involve people. まあ、今日なんか変なそのマッシュルームなんていうタイトルをつけてますけれども、ホークハウスっていうかな、ミカはキノコっていう言葉があるんですけれども、その私はこう日本中のその民家というのを見て歩きました。So for this strange title, mushrooms, I've walked around Japan looking at different folk houses, and there's a saying about folk houses and mushrooms, like mushrooms. まあその菌というのはこう飛んでいって、そこの土地の風土とかそのマテリアルとかによって独自のものが生まれるわけです。つまりその土地にしかないようなものが民家です。So things like bacteria would just float in air, and it would land in a local region, and it starts to kind of grow its roots into those areas. まあ世界中どこ訪ねてもそういうものがあることも知りましたけれども、その都市もこう独自なこうヒストリーとかそういうその記憶とかいうものが埋め込まれてできてるんですから、都市に建築する時も都市のキノコというようにして設計してもいいのではないかと考えてきました。So obviously these kind of local places exist all around the world, and I've visited many of them. And I think that I found that each city has its own elements of these mushrooms and bacteria, and it's so mushrooms for cities is something that I think about when I'm designing. まあその敷地の記憶というものを掘り起こして、そこにあるこうなんかレイテントなこうファクト、潜在する力というのを引き出したいと、そんなふうに考えてスタートをしています。So I began to design architecture in cities with kind of trying to extract these history and memories of each of these places. まあこういうものをこうスタートするときにはこの地域のこう環境と連続するというためには何を始めたらいいかというように考えるわけです。歴史を調べたり生活の歴史を調べたりするわけで、特に私は芸術的な活動とかトラディショナルな芸能というものになんか設計に組み込んでいきたいなというものをいつも見つけています。So continuity is very important for me, and the first step to designing is to research continuity of the local history, the city, its people through its cultural activities and historical arts, and reflect this in the project. まあランドスケープのイメージを作るにあたってもなんかそこにあるそういう美しい、なんとかそこに今まであったような美しさをこう取り出していって、それまでこ
ディベロップメントなんかされて荒れてしまった土地というものにもう一度良い環境を編集し直したいというように考えるわけです。So we analyze a lot of these landscapes in these regions, and we're always trying to create this new landscape that would add to another layer of the city. で特にこう日本ではずっとフォーシーズンというものが暖かいので、トラディショナルな芸能というのは外で行われることが多くて、そうした外の空間というものを生活の一部にしてきたということも私の大切な一つのやり方でもあるわけです。So in Japan, there are all these change of seasons in this sort of subtropic environment, and things like traditional arts is always played outdoor, like kabuki, no, and we have to cherish life in the field, the outdoor public spaces. ちょっと2つ出して悪いけど、これは湘南台カルチャーセンターというのですけど、これコンペティションで最初に取った公共建築なわけです。So this is a Shonandai Cultural Center, which we won in a competition, and this is the first public building for us. ここのところはディベロップメントされて今までここにフィールがこうあって豊かな農業地帯だったのにフラットになってしまったと。で何とかしてそこにもう一度前のような丘というものを立ち上げて地上の丘の下に建築を作ろうというように考えたわけです。So this was an area where there were hills and landscapes that was there, which got, because of new development of the area, got flattened, and she wanted to recreate this kind of idea of a hill and to introduce architectural programs underneath this hill. これファーストイメージとしてこういうのを描くんですけど、スタッフとディスカッションをしていく人にもうずんずん建築を上に出されちゃうんですけど、建築が見えないとコンペに入んないぞっていうのがスタッフたちの意見だったんですね。So I had many discussions and debates with my staff at the time, where the staff were always trying to expose the architecture to the outside, because if you don't have architecture, you're not going to win the competition. But I was always trying to put them below the ground. いつでも公共建築、パブリックなビルディングというのは、それまでは権威がある人たちが作ってきて、ファサードというのが立派でないと通らないというようなことが習慣としてあったからだと思う。So at the time, the tradition of architecture in Japan was that architecture should have these kind of facades and presence of authority, and this is probably the reason. これがコンペに入った時にファサードがないので非常に評判の悪いものだった。So this was criticized heavily at the competition when we won, because it has no facade, it has no facade. でこれはもっと大きなビルディングですけど、この敷地大体8000平米ぐらいあるんですけど、そのアンダーグラウンドに 70% ぐらいは床が埋まってしまっているんですね。8000平米のうちの 70% ぐらいは。So this is about 8,000 square meter footprint, but 70% of all activities take place below ground. だからすごい立派なビルディングが欲しかった市民もちょっとがっかりをしたりしてスタートをする。So also the local citizens who wanted these kind of amazing monument were also disappointed initially. それでまさに市民の人たちがイメージしてものと違うぞという騒ぎ立てがあって、それで公共建築として初めてコミュニケーションをするということを始めるわけです。So there was a lot of misunderstanding or a mismatch of communication with the citizens and herself, and regarding public architecture, and so therefore I started to use a lot of communication and workshop through my design method. ここのところでそういう意見交換をして、
そのワークショップなんかもして無形でワークショップをしたりして、そういうその町の人の生の声を聞くわけですね。でそれでそのことを続けていくことの中でみんながこう理解をしていってくれるっていうことを知るわけです。So at the time, I learned that through doing these repeated workshops and communications with the local people, that I learned this understanding that they were beginning to understand what we were trying to do. So this notion of being able to communicate. 日本人はいい人なんですかね。他の国ではダメですかね。Perhaps Japanese people are very kind. そう思う。それでなんかそのずっとそういうことをもう何十回もやって、そしていくことによって町の人たちはどうやって使ったらいいかとか、どういう活動をすることができるかとか、自分たちでこう考えるようになって、特にそのファンクションっていうものは決められてるっていうよりも市民が起こしていけばいいっていうことを知るわけですね。So through all these workshops, I learned that something like a function is not what we propose, but it's something that the local citizens actually develop themselves. だからこんなお祭りなんて私はすることは考えてないのにお祭りが始まるわけです。So she wasn't thinking to propose, or at the proposal stage, for the building to be used for festivals or celebrations like this, but these kind of festivals just began to take place. まあそしてなんかそのこういう特にこのグランドレベルが原っぱのようになっているので、ここのところに市民たちは音楽会を開いたり踊りを踊ったりいろんなことを楽しい生活というところのよりどころになるようなそのことを自分たちで考えていく。So because this is like an open field, the citizens actually began to think of themselves to use this for music facilities or music events or sports events, and they really began to think for themselves how they wanted to use the building. こういうそのことをする、そのコミュニケーションをしてそのワークショップをしたりするということが、建築というものをみんなが自由に使っていくためのそのスタートになるならば、いつでもやろうというように考えてずっとやってくるということを今もつなげているわけですね。So I still do workshops today, but this kind of, if workshops are useful for actually initiating this trigger in the people that would use the building to think of all these self-motivated activities, then I would do workshops all the time. こういうことをやっていくと、その市民のつながりだけではなくって、そのクライアントである行政っていう人たちはこうなんか殻が硬くて市民といつも対立しているような人なんですけれども、そういう人たちと市民とのつながりというのもできてきて、そしてその自由に楽しく公共建築というものを市民がその企画して使っていいっていう運営も任されるというようなことまでもいくわけですね。So it's not just the citizens, but obviously there's the local council, and because of these workshops, the bridges between the council, local council, and the citizens started to get much tighter, and eventually it leads to actually the citizens running the place rather than the council. 本当になんかこの普通はここオープンスペースですけど、イベントをしてないと子供の遊び場ですね。So normally when there are no events, this is just a playground for children. 大体私の建築は子供と高齢者に好かれるようにできるみたいで、そのことをなんか好きじゃない人もいるようですけど、私はなんかそういう人たちに、弱い人たちに使ってもらうっていうのがなんか目指しているところでもある。弱いっていうかなんか子供とか高齢者とかに楽しんでもらえる。So I think my architecture is actually seems to be mostly enjoyed by children and elderly. 普通だとパブリックっていうとこスーツを着てなんか怖い感じの人が使いに来ることが多いでしょう。So in Japan, the word like public architecture is often sort of
reflects like people with suit and using it in a quite serious way. So it's sort of. だからこういうなんかルーフガーデンなんかも町の人と一緒に選んで町の人と一緒に買ってここの丘の上には何があったかということをこう掘り出してそしてみんなで植える。So there were lots of discussions about what type of plants should go on top of this roof garden with the local people, and then they planted it all together. これは東京のダウンタウンにあるそのスミダ学習センターというところで、これもみんなコンペティションですけれども、まあ普通だとこうワークショップセンターとホールとメディアセンターと3ファンクションがあるんですけど、そうすると大体こうビルディングになっていたんですね、他の人の案は123。でも私は3つこうフラットに置いて、それでブリッジでこうつなげて、そのコミュニケーションがいろいろと行われるように水平に置いてあるということで勝ち取ったものです。So this is a project called Sumida Cultural Factory, where it was again won by a competition after Shonandai, and all the other proposals were these vertical volumes of space. But what I did was to split it into 3 different pieces of building to encourage communication and movement. でもそういう道もみんなこう中を人が通っていくように。So the public roads just cut through this building. こういうすごいそのすごい密集地なダウンタウン。So this is a very dense downtown area in Tokyo. でこう3セクションがあって目にブリッジがこうかかってるっていう感じでできて。So it's separated to three different buildings, and there are many bridges. でこれがコンペティションの案なんですけれども、出来上がってるのは湘南台に近いんですね。ここの墨田区のトップが湘南台が好きで、このルーフにはこれじゃなくて湘南台を載せろって命令されて。So this is a competition idea, but the final project is more like Shonandai Culture Center, because the head of Sumida district loved that other building, so they asked her to really kind of bring more elements from that other project. 難しいですよ、パブリックビルディングっていうのは。Public buildings are difficult. そう、このなんかルーフがさ、もう湘南台。So the roof is a little bit like Shonandai. これはそうこういうすごい密集地にパンチングメタルでこうパッケージをして、できるだけこうなんか夜になると光が出るんですけれども、周辺と少しこうなんかに邪魔にならないようにこういうパッケージして。So there was an attempt to wrap this building with punched metals, and at night it sort of starts to make this building a lot lighter, and so as not to be a nuisance to the neighborhood. まあしかしもう周りのそのなんかそういうショップとかなんか全部この建物の一部みたいになってはいる。So the aim was that all the sort of buildings around become part of this building. これは大島町っていうところにあるその、ピクチャーブックセンターミュージアムですけれども、まあここの町はこう全部フラットなんですね。それでここのこうお顔を作った土というのはその町の中でその地下を作ると出る土を持っていくとこがなくて、バブリーの時で、それで私は引き受けてここにこう土を積みながら砂利を入れたり土を入れながら、それでこうお顔を作るっていうことをやりましたね、最初。なんか設計始まる前に。So this area, this is a Oshima picture book museum. This area had a lot of kind of flat land, and I had the proposal to make a hill again with all the sort of earth from the area. これはコンペティションじゃなくて、その1年間にどういう
ソフトプログラムを作ったらいいかっていうことを頼まれた。ハードじゃなくて、それでソフトプログラムっていうものを作って、その後に建築家が決まってたんですけど、建築家がこんな難しいプログラムはできないなどというもんだから、私が設計もすることになるんです。So initially, I was invited to design the software for the building. So, and got involved with the architecture afterwards. これはこういうそのアウトドアでの遊びもできるようになっていますけれども、中もこう船の甲板のようにこう3つの丘がこうブリッジでつながって、子どもたちのいろんな遊びの道具が配置されてるんですね。So this is again series of hills connected by bridges, and it's a little bit like a ship, but these different spaces of hills are encouraging the children to play in the area. これはワークショップです。ルカが少し分かりにくいですけど、こうオープンで周りにこうスロープが回っていて、でいろんなところに場所ができているというような形の、なんか船の中みたいな感じでできています。So it has this large ramp going around the building, and this sort of creates these series of pockets of spaces. It's difficult to see from this photograph. ここで一番ユニークだったプログラムというのは、ここへ来て本を自分だけの絵本を作るっていう、そういうものを私はテーマに、そのワークショップとかプリントルームとか、そういうコンピュータールームとかを設置してるんですね。So the first aim of the project was actually to make books here, your own unique book. So the whole project started from making of a book, and eventually led to building. But this was the idea to invite people to this place, is to make books. 子供だけじゃなくて大人も自分の本を作りにここによく来るですね。So it's not just children, but adults come here to make books as well. この古いなんかこれになっちゃったね。なんかこれやめようかなと思って、なんか出てこない。ダメだ。ごめんなさい。フルーツミュージアムやるか。これフルーツミュージアムです。So this is a fruit museum. これはその3つぐらいのこうドームがこう池、なんていうのかな、こう綺麗な楕円ではなくて、4つに割るとバラバラな、なんかその楕円形を組み合わせて、もう種というテーマでこう作ってるので、変形している歪んだものなんですね。So it's made of 3 domes, but there was a very conscious decision of not making this into a perfect sphere or perfect geometry. So if you cut it into 4, you have these sort of very funny shape segments. でそのアンダーグラウンドの黒いブラックのところがミュージアムで、だいたい1500平米ぐらいあれで。So there's an underground as well as a museum in the black area. これはこの時にその、オーバーラップに計算してもらうんですけど、日本の造船というのを生かして、そのこうジョイントがなくて溶接で作って、こうストローのカゴのように作るというのを私は考えて実行してます。So we developed this system with Arab of welding and without any joints. So it's kind of it was inspired by Japanese shipmaking process. これからあとはみんながこう溶接でいろんな形を作るようになるんですけど、これ最初だったんでオーバーラップはびっくりしていたように思います。So this was early example of kind of use of sort of on-site welding and these kind of welding without any joints, and this is kind of the beginning of many constructions in the world where Arab had a very difficult time trying to resolve this.
まあ、3つのそのドームだけじゃなくて、そのガーデナーハウスとか他にもこうドームがあって、こうブリッジでつないでいきながらその回遊していくようになってます。So there are many gardens across these domes, and these bridges connect them through the different spaces. これはできるだけナチュラルなそのエアコンディションは使わないでナチュラルにしようということで、この、ルーフのなんだろうこれブラインドは外の温度との関係でコンピューターがこう開いたりなんかするようにして、光の調整をしている最初のこれはトライですね、私の。So this is one of the early tries of not using air conditioning and having this sort of computerized blind system where it detects it senses the outside temperature and light levels to control the light that's coming through. レストランとかもあるわけです。This is a restaurant. まあ、こう変形してるので変な形。So it's a sort of slightly funny shape, kind of. 変なブリッジもあります。It's a weird bridge. みんなぐちゃぐちゃしてます。And everything is a bit chaotic. これガーデナーハウスですね、これはね。This is a gardener's house. いろんなもの入ってるね。これはなんか、これはコンペティションでした。まあそのすごい目になんだろう、そのファンクションってプールから音楽ホールからワークショップセンターから、たくさんのものがその要求されているので、非常になんか複雑な中でできるだけ単純に作ろうとしました。This is a building with many programs, different programs like music hall, and I tried to make it as simple as I could. なんかそのプランはこう四角いところをこうくり抜いてるので、そこのこういう中庭にはその木を植えて、それから木の間から霧を吹くようにして、そのここでもうできるだけナチュラルクールな状態を作るということをしていて、ここでできるそういうクールな風というのが中に入るように仕掛けてある。So in these little courtyards, there are many nature introducing mechanisms, and there fog that gets released and trapping sunshine and etc. ここでも天井の高い部屋が多いですけど、ナチュラルなこうなんかエアコンディションを入れない形で、計画をしていて、大変いい環境ができていると思いますね。So again, we didn't use any air conditioning, and a lot of it is just naturally ventilated. まあランドスケープとこうアーキテクチャーというものを一体に考えることによって、なんとかその建築とそのランドスケープがその混ざり合うような関係になりたいなということが私の中にあります。で、まあ、そのことでこうそこの敷地サイトだけじゃなくて、周辺のこう環境というようなものにも影響を及ぼすことによって、周りもその良い状態に作り上げたいということが私の中にあります。So I've always been aiming to merge architecture with landscape, and through that process to try to affect what happens outside of that landscape as well. その楕円形のあそこの大きいところがその建築ですけれども、周辺のこういう周りをパークのようにして全部計画をしました。So the actual building is the oval shape volume there, but I designed the whole park around the building. 楕円形の中には2000のコンサート、アリーナコンサートと、それホールと、それから1000のシアターと、
あとノーシアターというトラディショナルなホールとが入っていて、その他たくさんのレッスンルームも入っているということで、あの楕円形の中にはたくさんのことが埋まってできています。So there's a 2,000-seater theatre, 1,000-seater theatre, and then the Nor theatre in this single oval shape volume. まあそれでそこのつまりこう音楽というコンサートというのとシアターとかあるいはダンスカンパニーも入っていて、そういうものあるいはこう伝統となんかコンテンポラリーなものというようなものがこういつでもこう交差しているような形でプランニングができている。So there's music hall, dance companies resident there, and I try to make this environment where there's a lot of sort of crossover between traditional arts and contemporary arts. で他のコンペティション案はコンサートホール、シアター、能楽堂でなんかこうバラバラに作って、そしてそのなんか、トップが3人いるような計画をみんなしてきたので、これ非常に特殊だったので、これこそなんか市民にどうやって使ったらいいかってワークショップをしなければいけなかった最大なもう大変なんか時間をかけてワークショップをする。So the other schemes in the competition proposed these different volumes connected, with different links, but at these theatres in different volumes. But I tried to just put them all in one, which sort of was a bit of a different proposal. So again, I needed to initiate workshops and dialogues. まあここはもう全然グリーンがなかったのに、グリーンを埋め立て地なのでグリーンが生えないんで、地面を3メートルぐらい土地を全部土を掘り返し直して土を植えたんですね。で今もう10メートル以上のみんな木になってて、非常になんか、林の中の建築のようにはなっている。So there was no greenery here before, and this is a sort of artificial land. So we dug, everything out, and then restarted the landscaping process. And now it's like a little bit of a 町の人たちもこう何を植えるかすごいうるさかったのでディスカッションをしながらこう選んでいくんですけど、その結果やっぱりこのランドスケープのデザインは、専門家に頼まないで私がやることになって、ランドスケープは自分でデザインをした。So the local people in the council, they had many ideas over what they wanted to plant here. So I took that challenge and didn't go to the professional landscape designer, and I took that job on. で上にフェイマスなアーキテクトが作ったミュージックホールがあって、下にそのプレフェクチャーのホールがあって、体育館があって、あっちにそのなんか少しオールドビルディングがあるんですけど、この公園の中の古いビルディングに全部こうブリッジを渡して、でどこでも行けるようにしたんですね。So there's quite sort of a building by a very famous architect there, and a town hall in the square volume, and then the stadium and this traditional building on the left-hand side. And I tried to connect all these buildings through this new proposed bridge. 最初なんかその、ブリッジをかけるって言ったらどこの館長も全部ノーって言ったんですけど、できていく途中でみんなやってくださいっていうようにチェンジして結局かけたと。So initially, the heads of all these institutions have said no to the bridge, but throughout the workshops, one by one, they asked for the bridge instead of rejecting. 一つそのなんだろう、フローティングアイランドって言ってる浮いてる島がですね、向こうのその、リバーサイドに降りるんですね。そしてリバーサイドはあそこはもう砂利で埃が立ってたんですね。でリバーサイドっていうのは国のものなんですけど、お願いに行って芝生にしてもらったんですね。そのために街が全体がグリーンに見えるようになったの。あそこは最初は埃だらけだった。So the little island that's near the river that's just proposed was
was just right near this kind of this just sand and stone pebble riverside, and I went to speak to the local authority and asked us to convert everything to grass. ロックじゃないですよ。 Not, サントリーのなんか日本国のものなんですよ。 it's owned by Japan as a country rather than local authority. Sorry. こんなでここは外のノーステージです。 So this is the outside Nor Theatre. でここのところこれは下の駐車場になっているのでトップライトですね。 So these are top light for car parks underneath. Sometimes これはガラステーブルになってピ And クニックを。 and sometimes these become like tables for picnics. ここはなんかこういう水がこう流れてるんですけど、これにふさわしいトラディショナルな演劇というのがあって、それに合わせて作ってる。 So there's this river flowing by it, and this is a space for a play that is suited to that background. でこれもチルドレンのなんかあやこ舞という踊りがあって、それに合わせて作ったあやこ舞っていうんですけど、ジャパニーズネームでチルドレンなんか。 So this is an area for Japanese ayakomai dance routine that it's for this area. あやこ舞っていうのは国で国宝にしてあるような大事な踊りなんですね。It's a national treasure, this dance. これは建物の屋上で、ここのところも一応ここら辺にある仮面劇みたいのがあって、それをやるようなアウトドアシアターとして作ってはある。 So this is a roof, but also this is another outdoor theatre where it's used for play with sort of these masks, and 少しマウンテンになって、 it's like a mini mountain. でここは非常に眺望がいいので、シーサイドまで見えるので、みんながこうやって展望台にしてる普段。 So the view from here, you get all the way to the sea from here, so it becomes like a platform for viewing. ここは省エネのために昼間はライティングがない、明るい。 So here for sustainability, there's no artificial light during the day, 夜になるとこんなですごいことになってます。 and at night it turns on. でこれウォーニングって言ってるんですけど、このウォーニングっていうのはダブルスキーの中に2枚のパンチングメタルが入っていて、必要な光の量というのをコンピューターで調整しているということで、省エネを実現してます。 So these awnings are hidden between the two sheets of glass, and it's monitored by computer, and it preserves energy, and it's an energy efficient way of. すごい省エネで運営しているのは、屋上にたくさんの土を乗せている断熱性能とこれによるものだと思う。予測より半分ぐらいで運営していると館の人がいつも言います。 So this place is run very, very economically, and this is mainly because of this skin, but also with the roof, which has got this very deep layers of earth as insulation. これはSuzuっていうところにある多目的のホールです。 So this is a multi-performing arts center in Suzu. ここで取れる珪藻土という土があるんですけど、珪藻土って1万年ぐらい前のなんだろう、海の中の土ですごい気泡を含んでるんですね。 So this 基 is 礎がいっぱいある。 so this is ごめん。 in an area of the ground using diatomite, where it's sort of it's in the tip of Noto Peninsula, and this is one of the largest burial ground for diatomite.
なんかそれを塗るとすごいこう空気がクリアになるので、その土を私はよくクリニックに塗ってたんですね。ここから持ってって、でここはもうこの町は全部地面がその珪藻土でできてる。So the whole ground of this area is made with this material, this earth, and she used to take it to clinics, and because it cleans the air. だからここではもう壁も床も全部これを塗って作ってある。So here everything is made with this earth soil. でここで面白かったことはワークショップをやると子どもたちがすごく面白がって、私と一緒になんかいろんなことをやろうと楽しんでくるんですけれども、その中ですごくエリアが広いので、こう笛っていうのがエリアによってリズムとか音楽が違うんですね。でその竹笛の話をしながら、世界中に竹笛がある、メキシコに行った時もあったし、アフリカの方行った時もあったんだって話をすると、子どもたちはそれが欲しくて、そういう竹笛のミュージアムを作ってくれよって頼むんですね。私はそれを作るために友人たちを総動員して150本の竹笛を集めて、小さな竹笛ミュージアムっていうのを作る。So through many workshops with children in the area, I began to realize that there are many of these traditional folk bamboo flute tradition in this area, and I began to collect by getting a lot of my friends from the world to collect these bamboo flutes, and as through the workshop the children really began to want to have a place where this was kept. まあこういうあまり東京に仕事はない、全部地方の仕事なんですけれども、その地方にはなんていうのか、すごい固有な文化があるために、どっか閉鎖的なんだというように私も思い込んでたんですけど、行ってみるとそうではなくて、そういうところこそこの一種の文化っていうものを影響を受けて、次々に変化しながら自分たちのアイデンティティっていうのを洗練させていくような、そういうダイナミックな姿勢があるんですね。So most projects I do are not in Tokyo, and through this I learned a lot about these regions, and I also learned that these regions are not these closed, fixed, static culture. The culture of each of these places are not static. So I realized that these local cultures actually also they keep changing and they keep developing, influenced by outside information. ちょっとそういうリージョナルなっていうかな、そういうリージョナルなカルチャーとかアートとか、そういうものをもう一度なんかリフレッシュしながら、自分たちのなんか感性に合ったものにしていくっていうようなことが地方の人こそうまいですね。So I learned that in these regions, these kind of specific local cultures and art, they're able to bring these in, refresh them into our own physical being and senses to sort of work with our physical sense. And こういうパブリックなものを作るときに、そうした人たちと対面しながら、新しいそういう創造的な都市に向かうためのプレイスにするっていうことが容易にできることが一番面白いわけです。So I enjoyed very much mixing with these people to try to create these new creative city where this kind of collaborative process is possible. 1時間って言ったじゃないか。はい。どうする？いいですよ。住宅はやらない。ここ言わないですか？住宅はやらなくていいかな。7時までですよ。Finish time? She wants to finish. Is that okay? Finish time? One hour? Quite a lot more to go. はい、じゃあストップでいいです。はい。やめても終わっていい？
いいですよ。そう、なんかそうアナザープロジェクトを持ってるけれども、なんか1時間ということなので、ちょっと声も悪いからやめにしようかなと思いますけど、それで質問を受ける方がいいかな。She would prefer to have questions if possible, because she's been talking over an hour, and her voice is going as well. She says. So, does anybody have any? Yes. We haven't got a microphone, but I can shout. Hi, hello, I'm Vanessa, Norwood, Head of Exhibitions and co-curator of Venice Takeaway with Vicky to my left. It seems to me that the buildings are incredibly, or the schemes are incredibly generous, not only to the user of the buildings, but to the other existing surrounding buildings. I had a question in particular about how the workshops actually work, because it seems even though this huge kind of generosity of spirit, that Hasegawa has a very clear vision of what she would like to achieve. Is it Nagita with the bridges, where everybody said no to start with? And then through the workshops, they realized obviously the benefit of having these amazing bridges. So I wondered how, through the workshop, she manages to impart that vision to everybody else to kind of get them on board. なんかこう長谷川さんの建築のプロセスはワークショップはすごくこう寛大なイメージがあるっていうか、そのいろんな人をこう、巻き込んで、その中でどういうふうにそのコントロールをしたりとか、どういうふうにそのコントロールっていうか、how to kind of How do the workshops actually work? How does everybody get together? Do they draw? ワークショップは実際どういうふうに行われているんでしょうかという、どういうふうにこうその例えば新潟のいろんな橋を架けたいって最初に言ってダメって言われて、それがだんだんこう大丈夫っていうふうになっていく過程っていうのはどういう感じなんでしょうか。いやコンペティションの後はそのコンセプトとか模型とかを見せて、でみんなの意見を聞くっていう形で反対があったら一生懸命対応をしていくっていうようなことをするんだけれども、そういうことにこう理解を示すと、なんか反対してた人もだんだんそのすごい長くワークショップやるのはインポータントなんですよ。1回とか2回で終わっちゃダメでやっていく人になんかその少しなんかこう疑問に持ってた人たちもだんだん分かってくれるようになってきて、それをこう深めていくようにするんです。でただ建築の問題だけでは私の建物は成立しないので、どうやって運営するかについても、もう運営なんかについても新潟は100回ぐらいやってるからね。So she says that the most important thing is continuity. So it's not just doing a workshop once or twice, but doing it many, many times. And eventually you start to, the dialogue starts to develop. And also what she tries to empower them so that they start to run the place rather than here's a building and she leaves. So she sort of throughout the workshops, she intends to kind of empower them to sort of to own the building and to start to actually maintain and run the place. So it's hundreds of times of workshops. It's not just one, 5 or 6 times. It's actually just regularly for over many years. 要望があれば、そのエレメンタルスクールにも行って子どもたちともやるし、ユニバーシティに行ってやるし、新潟大学に行って。So if asked, she would go to an elementary school in Niigata or the university in Niigata, and she just keeps going back and doesn't let go. まあなんか反対もあったですよ。So there are many oppositions as well. CJ? Thank you for your... Is it working? Yeah. Thank you for your amazing lecture. It's a shame that we didn't get to see the other half of your talk.
you know. もう半分が見れなくて残念あ、でした。いやいやいや、I'm sorry. No, no, no. I would have loved to see the urban mushrooms that you call the housing projects. Maybe you could tell us a little bit about the experience of doing very small buildings in a compact city like Tokyo, and the experience of doing mass public buildings, you know, that you have shown us this evening. And maybe during that, maybe we can have a glimpse of some of the amazing gems that you have in Japan. Some of the, sorry? Some of the amazing smaller buildings that she has な prepared. んかその小住宅ももうちょっと見せてほしいっていうことと、あとその東京みたいなすごい密度の高い場所でやった小さな建物とかの経験をもう少しお話ししていただけたら嬉しいって、その小さなものと大きなものの関係性みたいなことについて少し。東京はあんまり仕事がないよね。でも住宅のスライドをもう少しまた見せてほしいって CJ さんは言ってる。あんまりなんか東京に仕事がないんですけど、オールタイムにその STM ハウスというそのファッションデザイナーのオフィスとかなんかそういうのを作ってきたんですけど、やっぱりそれもなんか東京の中ではなんかやっぱり何でもないものっていうよりは少しなんかキノコみたいに目立つものを作ってきたような気がするんですね。今日持ってないんですけどね、それは。I don't have this particular example, but there's a house called STM House, which is like a mushroom in the middle of Tokyo. And truly, I didn't have any work at the beginning, and these are the projects that I was doing to really experiment and understand what my architecture was about. 例えばこの住宅なんかはそのもうちょっと前から始めてましたよね。この住宅を説明するとないか。この住宅はその、ここレールがあるようにそのこう障子が入るんです。で全部障子が入って部屋がいくつにも仕切れるんですけど、普段は壁の中にそういうものがしまい込んであってワンルームになってるんですね。そういう日本式の昔の住まい方とか日本のトラディショナルでいいことは私はいろいろと取り込むようにして設計をしてるね、小さな家では。It doesn't seem like it, but I'm always thinking of the traditional Japanese methods and ideas and these sort of, you know, screens and compactness and openness, and these are always apparent in my earlier work. So is the compactness very different from the kind of compactness that you create in public buildings? 公共のコンパクトなことと小さな住宅でのコンパクトなことっていうのは全然違いますか？まあちょっとこういうその、リトルハウスはスモールハウスもできるだけオープンにしとくんですね。どうやって使ってもいいようにボイドにしとくんですね。ガランドってじゃあ日本語で言うんですけど、で公共の場所でも私はあんまりなんかこう仕切りを作らないでこうボイドにしとくんです。そして使う人たちが自分たちでいろいろに使っていくということを目指しているところは似ていて、両方ともボイドなんですね。So the compact, the question of notion of a void is always apparent in the small house or a large public space, and she's always trying to make a freer kind of open space, even in a very, very small house at the beginning. And the idea of a void or idea of distance within a small house, a long distance, was very important in a small house. And in these little sort of spaces, small spaces, it's important to build or establish distance within these sort of compact areas. Also, for public buildings, of course, this idea of the void had continued on, and it's become a major tool for people to come in and really use it how they would like. And I don't like having these boundaries within public buildings. こうボイドを作るときにこう長さっていうのがすごい大事な気がするんですよね。
So when making a void, a distance is something very important to understand. なんかそのこう距離っていうのかな、そういうのをこう作ることによってなんかそういうボイドの中にこう時間的な動きとかもできてくるから、時間をこう導入したようなことにもなるし、なんかこう割となんていうかな、サークルな形よりもこう長く作る、長い距離を埋めるっていうことがボイドの中で私は選んでるんじゃないかな。So she's saying that she often chooses these sort of, rather than like a circular void, a void with distance, void with long sort of space, and this is because this kind of proximity or the distance between people or space is very fundamental for her. Vicky, this. Sorry, Tak, I wondered if I could ask you something. I mean, this is it was a fantastic lecture in terms of revisiting some of your earlier projects, and I know that's what Tak was doing when he came to Japan last year for the Venice Takeaway research. And I wondered if you could say, for you revisiting the projects, particularly Shonandai and Niigata, what was it that, I mean, were there things that you kind of rediscovered about Hasegawa-san's work, and what in particular did you find was the point that you wanted to sort of bring home and you know, kind of learn from in your own work? I think I haven't really told her this, but I think it's the it's the craziness in the work. It's this kind of like when I went to Shonandai, I felt really at home after this kind of very quiet austerity Britain, where lots of things are being kind of simple, new vernacular British kind of direction, and I went there. And I remember going there when I was 20 or something, 20 years ago, and to revisit it again, to see all these incredibly complex details and complex kind of handmade, like these sort of punch metal roofs just scattered everywhere, or everywhere I looked there was all these sort of amazing detailing and passion and sort of, this sort of bonkersness, just this sort of completely unlogical. And this was something that I really took away. And I don't, of course, talk about that much with her. But I think for me that was a real, brave thing to take, to learn from her in terms of, because you don't come many buildings where the first sketch, I mean, there's this yellow book, a collection of her sketches, but the buildings are like those sketches, and this is what really amazes me, in terms of how could she have gone through all these, because, she's talking about all these citizens and artists and designers, but actually, very kind of suited Japanese kind of hierarchy of systems, and to achieve these sort of very innocent, genuine sketches into making it into these sort of quite crazy architecture, really, I think it was very, very refreshing, and it's not something that I witness very often. And obviously originally it was this Dan Graham's piece comparing Lina Bobardi and Itsuko Hasegawa. That was the starting point, but I think it's sort of in a way sort of, she's sort of still going with this, and this for me was a massive inspiration. Sorry, yes. Hello. I'd just like to go back to the first question that was asked of you about the way you engage with community. And I work using participatory design methods. And I have some knowledge of Japanese culture and society for the last 30 years. And as a woman, as a female architect operating in this society, I just want to know how exactly you manage to engage with the community
I mean, you said you go and have hundreds of meetings, but how do you actually manage to draw people into the process of design, whether it means that you have to engage with them on a different level, not on a sort of architectural level, maybe use a different language, different process. I'd like to know a bit more how you do this. コミュニティワークショップについてなんですけど、彼女はコミュニティパティシペーションをベースにしたプロセスをよくやっていて、日本のこともよく、最近の日本のこともよく分かっていますが、一人の女性建築家としてそういうワークショップをやるときとかにどういうふうにその、まあ、同じような質問ですけど、どういうふうにこう人をこうそのドローイングプロセスとかにこう連れて引き込むんでしょう。まあそのシティのこうなんか大きさによるですよね。大きい新潟と鈴では全然違うし。So they're quite different depending on cities. Obviously, Niigata is a very big project. 例えばそのとにかくワークショップは私は一人でやるのよ。スタッフは手伝ってくれないのよね。So normally I do all the workshops on my own. The staff don't help me. なんかその男のスタッフも女のスタッフも市民とコミュニケーションするっていうのに何だろうな、難しさを感じているのかやらないんですね。So both men and women staff, they find this as architects to do these discussions, they find it very hard. でやっぱりその私はその生の声を聞いてみんなのこう生活っていうのを知りたいので、割となんていうのかな、話しやすそうに自分をオープンにすることがすごい大事で、その中にこうなんかみんながこうズケズケとやってくるのが私は平気なので、それでコミュニケーションできるんだと思うんですね。みんなこうガードしちゃうからスタッフはなかなかと相手も入ってこないのかな。So for her, the live discussion is very, very important, and to hear voice, live voice is very important. And maybe, if there's any sense in this, is that I try to open myself to these people coming in to my personal space. And so she's talking about sort of bringing people to. She doesn't mind being kind of completely stepped all over and just sort of having, this kind of openness as a person to just sort of let things just be. And perhaps this is one of the reasons why I'm very happy to communicate, or how maybe some of this works. チューレンと話すときでも、ユニバーシティのティーチャーと話すときでも、あるいはなんかあっちのおばさんやおじさんと話すときでも、今日レクチャーしてると全然違わなくて、全部同じような言葉でしか喋ってないのね。変えられないし、変えなくて子どもたちと喋ってることの中で子どもから信用を得るっていうのが時々感じますけどね。So she's saying that she can't really change her language, whether she's speaking to children or adults or professor of a university, or she doesn't, and also she can't change her language. So it means that people can just sort of participate in and she sort of doesn't try to have this guard, or I think that's just the way she is, maybe. なんかこう自分の目的っていうのを相手にどうやって伝えるかっていうのが一番大事で、何を知りたくて来てるかとか、何を見てほしいのかっていうことを割となんかドライにしっかりと伝えるっていうことの中で、こう躊躇して伝えるんではなくて、しっかり伝えることの中でなんとなく信用を得ていくっていうプロセスがあるんですね。だんだん良くなっていくっていう。So if she tells why she's there and what she wants to get out of the workshop each time, quite dry but quite clearly, as long as that message is put across,
she's confident that the dialogues develop, even if she's very open in other things and the language is not very formal in other, or she can stay quite casual in other ways. But that sort of the deep sort of message of why she's doing each workshop and why there's this need for getting the response must be communicated very precisely. Then the dialogues actually eventually do grow. 新潟なんかこうフェイマスな農学者の萬斎さん知ってます？ベリーフェイマスな人とか、そういう人たちに自分でこうお願いに行くとみんなやってきてくれるんですね。でそういう人たちをなんか一緒にこのシアターはどうかってそのフェイマスな人と一緒に市民の前で語るともっと伝わりやすくなるっていうのもあって、そういうようなことを何回もやったんですね。So she goes and even to go and meet like very internationally acclaimed artists or no director, and then bring these people to the workshop starts to have also other convincing effects as well. So it's bringing others to the workshop that she felt were important at the time, and actually going to see them on her own and really asking. Thank you so much, Yeah. Hasegawa-san. Yeah. Please join me in thanking Hasegawa-san and I feel as if we've had a really personal insight into your work, and I think this has been a real privilege this evening. I wanted to recommend the new Yellow Book to you, which is a fantastic collection of Hasegawa-san's drawings, and is a really wonderful way of understanding what Tak's been saying about the drawing coming to life in the projects. And also, of course, you can come and see more about Hasegawa's work through the eyes of Tak in the Venice Takeaway exhibition. So I hope you'll make it along there. And once again, just thank you so much to both of you for a really wonderful evening. Thank you. Thank you very much.